Sihloko sami sithi emandla elivi likaNkulunkulu. Hallelujah. Bahlabele kahle la, bathi we shall overcome. Sitawu overcome uma izwi lakhe lihleli kithi. Hallelujah. Sitawukhona uma izwi lakhe lihleli kithi. Hallelujah. Alingeni ke, alitindizeli nje lingene kuwe, kepha uyalidla, ulive. Hallelujah. Bese uyalenta, bese uyaliphila, so uhamba ngokwezwi likaNkulunkulu. Haleluya. Lokusho ukuthi nasuhamba ngalokwezwi, akusekho lokukwami lengitentela kona. Haleluya. Uma sengihamba ngokwezwi likaNkulunkulu, ngithathisa kuye. Haleluya. NjengaDavide, bekangumulu wetimbi, lithi livi laNkulunkulu bekuthi nakune challenge ehlele enqabeni. That is our way. Haleluya. Nakhona inkinga lekhona, asifunze kwehlela kuphi? Enqabeni. Enqabeni ngilafike kutholakale khona ini? Emandla. Haleluya. Ndawucela sifunde Hezekiah chapter 37, sitawuqala la verse 1. Ithi isandla saSimakadze sasisetikwami, sangikhiphela ngaphandle ngamoya waSimakadze, wangimisa ekhathi nendzawo esigodini, lesigodzi sasigcwele emathambo. Wangihola angiyisa enhla nasentasi emkhatsini walamathambo, ngabona ukuthi sonke lesigodzi sasigcwele emathambo lapha phansi, lamathambo futhi abome nkwa. Wangibuta watsi, "Ndvodzana yemuntfu, lamatsambo angaphila yini?" Ngatsi mine, "Awu Nkhosi Simakadze, nguwe wedvwa lowatiko." Wase utsi kimi, "Phrofetha kulamatsambo, utsi kuwo, 'Nine matsambo lomile, vanini livi laSimakadze. Naku lokushiwo yiNkhosi Simakadze kulamatsambo, itsi ngitawukwenta umphefumulo ungene kini, nitabe seniyaphila. Ngitawuhlumisa imisipha kini, ngente inyama imile kini, nginembese ngesikhumba. Ngitawufaka umphefumulo kini, nitabe seniyaphila. Ngulapho-ke niyawukwati khona kutsi mine nginguSimakadze. Ngako ngaphrofetha njengoba ngangiyaliwe. Ngatsi ngisaphrofetha, kwaba nemsindvo, kwakhala bukhehlekhehle, ematsambo ahlangana, litsambo laya etsanjeni. Ngatsi ngiyabuka, kwavela kuwo imisipha nenyama, ngabona sikhumba siwembesa, kodvwa kwasekute umphefumulo kuwo. Wakhuluma kimi watsi, "Phrofetha emphefumulweni, phrofetha, ndvodzana yemuntfu, ukhulume kuwo utsi, 'Naku lokushiwo yiNkhosi Simakadze itsi, Wena mphefumulo, chamuka emimoyeni yomine, uphefumulele kulaba lababulewe, khona batawuphila.' Ngako ngaphrofetha, wangena kuwo asayaphila, asukuma ema ngetinyawo, kwakuyimphi lenkhulu kakhulu. Wase utsi kimi, "Ndvodzana yemuntfu, lamatsambo lawa ngiyo yonkhe indlu yaka-Israyeli. Batsi, 'Ematsambo etfu omile, nelitsemba letfu liphelile, sincanyuliwe saphela nya.' Ngako-ke phrofetha utsi kubo, 'Naku lokushiwo yiNkhosi Simakadze itsi, Awu, sive sami, ngitawugwabula emadliza enu, nginikhiphe kuwo, ngiyawunibuyisela eveni lenu laka-Israyeli. Ngulapho-ke niyawukwati khona nine bantfu bami kutsi mine nginguSimakadze, mhlazana ngivula emathuna enu nginikhipha kuwo." Haleluya. Liphilile Babe livi lakho, lingemandla etfu. Tsatsa ludvumo Babe nanamhla emini. Khuluma Moya Ingcwele inhlitiyo yakho ebandleni lakho ngegama likaJesu Kristu. Haleluya. Amen. Haleluya. Livi laNkulunkulu, bazalwane, likhuluma ngaHezekiya asesigodzini sematsambo lomile. Lithi iBhayibheli lamathambo abome nkwa. Lokusho ukuthi belingekho lithemba nawuwabuka lamathambo. Ngiko ehluleka kuphendvula Hezekiya. Wathi Nkhosi nguwe lowatiko. Haleluya. Namuhla uNkulunkulu ufuna siqondze kokuthi livi lakhe liyadala. Livi lakhe lenta lobe kungekho kube khona. Haleluya. Yena ufuna nethi sibethembe simkholwe. Silikholwe livi lakhe. Haleluya. Livi laNkulunkulu lithi kuNkulunkulu kude lokungeke kwenteke. Haleluya. Uyevakala la uyaprofetha Hezekiya uyakhuluma kula mathambo njengoba ayaliwe. Haleluya. Nakakhuluma lelivi latshelwe lona uNkulunkulu tintfo betenteka. Haleluya. Nanamuhla emini uthi kangizokhuluma ngelivi lakhe. Ngikholwa ukuthi ngisakhuluma kunetintfo letentekako. Haleluya. Ngoba ngulowo nalowo une challenge labhekene nayo. Haleluya. Kune challenge uNkulunkulu losatiko lokuthi la kuthi wena uqondzene nayo. Namuhla ubone ukuthi livi lakhe lelinemandla, livi lakhe lelikhalipha kwendlula tinkemba letikhalipha nhlangothi totimbili, akwehle lona nanamuhla silichaze ukuthi ngilo lodwa lesitawunqoba ngalo. Haleluya! Siyalidzinga livi laNkulunkulu bazalwane, ngoba kuma-Romans 10, 9 and 10 lithi kukholwa kuta ngekuva livi laNkulunkulu. Haleluya! Uyakholwa, uvume ngemlomo, ukholwe ngenhlitiyo, uvume ngemlomo kuthi Jesu uyindvodzana kaNkulunkulu. Haleluya. Lokho kube kusindziswa. Haleluya. Kukholwa lelivi lokwenta umsebenzi etimphilweni tethu. uNkulunkulu naka-creator wakhuluma livi wathi akube khona. Nathi usinikete livi kuze sinqobe kulomhlaba loyinkinga kangaka namuhla. Haleluya. Umhlaba bazalwane ugwele emadimoni, ugwele imimoya, ugwele tifo. Haleluya. Kepha lo mhlaba nguwo lo lowadalwa ngelivi likaNkulunkulu. Wase uNkulunkulu uthi bantwana bakhe batawugwala izwi lakhe, batawuhlala izwi lakhe kuze bakhone kuhamba kulomhlaba lawucreate ngezwi lakhe. Noma tikhona tiwenguwengu ngeke tibe nemandla ngoba ugcwele izwi likaNkulunkulu. Haleluya. Ngimve kahle lo mhlabeleli lothi sengiyacela Nkosi ukuba ngiphiwe amandla engiwadinga. Haleluya. Haleluya. Ngoba lamandla atholakala ezwini likaNkulunkulu. Haleluya. Haleluya. Ngaphandle kwezwi likaNkulunkulu kude mandla. Haleluya. Lamandla izwi likaNkulunkulu bazalwane liqukethe. Kuleli zwi likaNkulunkulu kunetikhali tekamoya. Kuleli zwi likaNkulunkulu kunetembatho takamoya. Kuleli zwi likaNkulunkulu kune-healing. Kuleli zwi likaNkulunkulu kune-authority. Kuleli zwi likaNkulunkulu kunako konke lesidzingako endleleni yembuso wezulu. Haleluya. Siyalidzinga lelivi. Haleluya. Lisenta futhi lelivi laNkulunkulu leli silungelane naye. Haleluya. Usho njalo Romans chapter 3 verse 22 ake sesimfunde bazalwane. Romans 3:22 Haleluya. Ithi uNkulunkulu wenda ukuthi bonke labakholwako balungelane naye ngekukholwa kwabo nguJesu Kristu. Bonke ngalokufananayo. Haleluya. Lisenta silungelane naNkulunkulu. Haleluya. Nangumntwana kaNkulunkulu uhamba ngokwezwi lakhe. Akukho lokutakunqoba. Hayi ukuthi kude ama challenges bazalwane. Akhona. Tithi natibhoka letivunguvungu. Uyamkhumbula Jesu nebafundi bakhe. Lithi iBhayibheli kwabhoka storm elwandle. Sesibhoka storm Bakhala kuJesu bamvusa bathi vuka Jesu siyafa. Uyavuka Jesu ukhalma storm siyathula. Uyababuta uthi kuphi kukholwa kwenu. Lelo livi bazalwane lisifundisa ukuthi la indleleni yekukholwa tikhona tivunguvungu kepha tinamandla ngoba wenu na Jesu. Livi lakhe bazalwane lelisilwelayo. Haleluya. Ngilo nakune challenge kufuna livuke. Angishumayeli ngoba tintfo tihamba kahle, athambi kahle nakini. Haleluya. Kepha ngifikela ngithi likhaya nginalo noma ngingenalo, you are Lord. Akukwenti ukuthi usuke kuNkulunkulu bakho. Haleluya. Indzawo ikhona, sitha siyibambile. Akunenti ukuthi ngimethuke yena. Haleluya, haleluya. Ngifikela ngithi, Nkosi, ngalingisa Habakkuk nathi noma umkhiwana usatheni, noma esibayeni sekude timvu, noma umhlaba lekulimaka usakhiqithi, ngiyatijabulisa ngaSimakadze. Haleluya. Lawo ngema-stepping stones ethu lasenta sikhone kukhuphuka, lasente sikhone kumbheka. Haleluya. Akumelula endleleni, bazalwane. It is a highway to heaven, but live laNkulunkulu lisibheke ukuthi sihambe ngokwethembeka, sihambe ngekumbheka yena, ngoba lamandla ethu asekumbhekele. Haleluya. Live lakhe lithi dembheke, lithi labambhekako ngeke bathangane, ngeke baphelelwe ngamandla. Haleluya. Kwakho kumbheka, umbheke noma sivunguvungu sesikushaya ngamandla, qhubeka umbheke, ungawesuse emehlo akho kuye. Futhi labatawuqhubeka nekumbheka ngilabatawuthi noma sebawile bahlale emadvolweni bathi ngeke ngiwasuse emehlo kuwe. Asimkhonti ngoba kumnandzi endleleni, asimkhonti ngoba sakhele imiti, asimkhonti ngoba siphe bantwana, simkhonta ngoba nguJehova angumdali wezulu nemhlaba. Haleluya, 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 haleluya. Ngawesuse emehlo akho kuye. Akazange wesusa Jobe. Kwathi tintfo tibhetha, amesaba uNkulunkulu. Lithi liBhayibheli kuJobe chapter 1, labantwana 1 2 3 wewuke labantwana impilo yabo yayingafanani neyaJobe. Labantwana bebatijabulisa, bente emaphathi. Ijuthi yaJobe kwakukuhlala etinyaweni tikaSimakadze, athi nyalo Nkhosi bebente emaphathi, angathi Nkhosi bakuqalule ngani. Haleluya. Nkhosi, kita on behalf of them, bentele umusa. That is our duty. Ungaphuphulwa storm, bheka izwi likaNkulunkulu. Lelizwi uNkulunkulu siniketele kokuthi sibambelele kulo, siqhubeke nekumkhonta, siqhubeke nekumdumisa. Haleluya. Lithi livi laNkulunkulu kwase bayafa bonke bantwana, tase tiyafa tonke tifuyo. Ingabe kube kwakunguwe nami, besitawuthini? Ingabe besingeke yini simshiye uNkulunkulu? Ingabe besingeke yini simfulathele uNkulunkulu? Haleluya, haleluya. Kepha Jobe usibonelo. Lithi iBhayibheli kwathiwa nakatshela kuthi konke akusekho, nebantwana bonke sebafile, wathi weda anje uyawuhamba nje. Kwakude simo lesasimsusa kuJehova. Haleluya. Bathi noma bese bamkhuta ngegula kwakhe, athi umntakhe yethuka lo uNkulunkulu wakho ufe kubekayo. Haleluya. Aphendule Jobe umuntu wezwi likaNkulunkulu, wathi ngingeke, ngiyazi ukuthi umsindisi wami uyaphila, ngiyazi ukuthi umhlengi wami uyaphila, ngeke amshiye uNkulunkulu, ngeke amethuke. Ngithini, mthandekayo? Kule ndlela yekukholwa kusiko mnandzi, it's a highway. Nangabe naKristu akazange eve kunanzi, nathi ngeke sikufe, but lithi kobongwa namakha waphiwe nemiqhele. Haleluya. Kwethu kuqiniseka, siphikelele. Nyalo siphila kunesikhathi sestorm sesifo lesingelapheki. Haleluya. Udinga emandla kaNkulunkulu, udinga livi likaNkulunkulu. Uthi nawuphuma uthi devini lakho babe batawuwa ngesenxele nangesekudla, ngiyawusala ngingenamyoni. Bese uthi, "Cover me, Lord, with the blood of Jesus." Sengiyaphuma, ngiyahamba, ngiyawusebenza nalabanaso lesifo, labanye basengakabambeki, because of the anointing of the word of God in me, seliyangivikela. Seliyangibiyela nangu umehluko lotawubonakala kulamalanga. Haleluya. Ngiko kubalulekile ukuthi dlani livi kaNkulunkulu. Litokusebentela ngesikhathi lesifanele. Haleluya. Lelivi leli bazalwane etikhathini tempi. Hey. Liyasebenza. Kuba netimpi uthi kodwa ngiyavuka namhla ngemphini ngiya kule mpi yami. Kepha uve kuphela emandla. Uma uva khuluma. Ngiko asimende sijwayelane naye. Atowukhuluma. Uyakhuluma endlebeni uve. Uyakhuluma nangezwi. Bekuthi uthi eyi sengiyaphuma kube nalokhu nje ufunde izwi. Uthi uyafunza khumbula ngalenye ilanga ngihamba ngayona le nkinga yenzala. Ngathi ngithi kwaba nethi nje uvule kubo WhatsApp. Ngathi ngiyavula lapha abazalwane ekhasini lema ladies. Ngathola hey ngeva ngiqine emandla. Hallelujah. Ngase ngiphuma ngesibindi ngathi yiyo leli vesi lala bazalwane bengalinaki kepha namuhla lisebenze ngesikhathi lesifanele. Haleluya! Asihlale ezwini bazalwane ngoba lingemandla ethu. Etikhathini temphi khumbula ukuthi uthini uNkulunkulu kuwe. Deuteronomy 20 verse 1 uthi nawubona impi imise ngakuwe ungesabi. Kwakho bani nesibindi. Haleluya! Jehoshaphat ku-2 is Chronicle 20 Lithi ilizwi lenkosi watshelwa ukuthi kunempi lenkulu letako. Lithi waze wesaba kuyindalo yebumvu kwesaba. Haleluya. Waze wesaba tshelwa ukuthi lamakhosi mangakhi letako atowulwa naye. Haleluya. Kodwa lokuhle kwakhe wasuyakhumbula ukuthi yena uhamba nabani. Wase uyathandaza kuNkulunkulu. Yase iyavela isolution. Uyathi etimphini lesibhekene nato bazalwane. Akusithi lekufanele silwe. Kepha uNkulunkulu lolona. Uthi Jehoshaphat nakufuthi aphume uyakhuluma umprofethi uthi Nkosi Jehoshaphat nani nonke bakaIsrayeli ningesabi uthi uNkulunkulu anginitshele ukuthi ningesabi. Ngoba namuhla asikho simo sekuthinilwe impi kwenu tihlelele. Haleluya. Kulendlela yasimakathe uhamba ngalokucontrolwa kuleli live lakhe ethi uthini kuwe nyaka. Haleluya. Uthi tihleleni nitawubona kusindzisa kwakhe. Lithi iBhayibheli wase uyabahlela Jehoshaphat sebema ngetigaba labatawuhamba embili bahlabelele. Kuthiwa bathi baphuma basahlabelela bathi dubisani uJehova ngokuba muhle umusa wakhe ume uze kuze kube phakade. Lithi livi laNkulunkulu takala letitha lamakhosi asadumelana odwa ayana. Uyathi ungathi uNkulunkulu ubusa lenye indlela. Nawubuka Joshua bayokulwa. Haleluya. Uthi uNkulunkulu lalela la. Ngitawutungeleta kasikhombisa. Ngelanga ngitawutungeleta kanye. Ngelanga kanye ngiyacabanga ukuthi le Jericho bebemetulu lapha etindvongweni babuka letilima tema-Israyeli. Atikaphathe tikhali. Atikaphathe madayi yini emabhomu. Bayashuka nje. Abasho lutho. Kwathi ngelanga lesikhombisa yathi order shukani kasikhombisa. Haleluya. Sebashuqe kasikhombisa yathi order kuloko sikhombisa qhamulukani. Haleluya. Ngulelivi kaNkulunkulu leletha i-breakthrough empilweni yomuntu. Haleluya. Allow God akhulume empilweni yakho. Muvumele asho something. Niketa uNkulunkulu isithuba. Uyathi lo kwento yesitha. Hey ngikubuka ngisho kubantu abesikole abayifuni incwadi ehhe. Ingabe bakakho kanjani? Nawuthi nje awubhale phela. Yo. Yehe uyabuka ngisho nekufunda iBhayibheli kulukhuni. Ubathe yena kufundwe. Akufundwa izwi. Do. Ulethe nje ubambe nje konke lokuyincwadi Sathane. Haleluya. Haleluya. Uyabona ke lesikhathi leti tekubamba kwetintfo. Lencwadi kube boyifake ngesikhathi. Nganoma seyibanjiwe sekuqubuka leli ngekhathi. Haleluya. Kepha linemandla lona. Lidzabula tibopho. Haleluya. Nasilikhuluma namuhla nangabe bowungasakhona ukulifundza namuhla sukela namuhla utalifundza. Haleluya. Kusukela namuhla utalifundza. Haleluya. Uyathi lelivi leli sengigcina ngala ngasemphini. Ngilibuka lapha Gideon. Nakakhethwa uNkulunkulu athumela ingilosi yakhe kuthi tshela Gideon kuthi nguye lotawukhulula Israyeli. Uthi Gideon hawu ngingilomncane nasemndenini ngingakhulula njani Israyeli? Haleluya. Uyambona uNkulunkulu ukuthi hayi Gideon akekho kule level of faith lengifuna kiyo. So uthi awuthathe umhlobo wakho umngane wakho ekuseni ngelivivi wewukele enkambi yemaFilisti khona lotakuva. Ukhanda bakhatha liphupho. Uyasho lo uthi ngibhudze kwehla sinkwa ezulwini sefike sashaya lelithende lethu laze lawa phasi. So yaphendula ke lolo interpreter ukuthi hey kude lokunye nguGideon naNkulunkulu wakhe utasehlula. Asayavuka emandla Gideon. Haleluya. Yini loyivako? Lolokuvako ngiko kanye lokutakupha emandla ekuthi uqhubeke nokumbheka. Haleluya. Haleluya. Live lakhe liyasika, liyahlaba. Haleluya. Lihlaba kwehlukanise umkantsha nomphefumulo. Haleluya. Ngabe ngidawubona ngathi ngibonga utshela naseletha isikhathi. Haleluya. Haleluya. Livi laNkulunkulu bazalwane liqukethe bese lishito linako konke. uNkulunkulu nakasho something wakhuluma lutho kuwe. Ngibuyele kuna indzaba yokuthi akungihambeli kahle. Ngoba kuhambi kahle bazalwane. Nakungahambi kahle akusho ukuthi asimshiye uNkulunkulu. Haleluya. Ngicela sesifunde nangiLazaro indzaba yaLuka 16 verse 25. Luka 16:25. Sesitowuva ukuthi uyathi vele kuyenteka kuthi kungahambi kahle. Kukhona futhi lokubentekelako kubahambele kahle. Haleluya. Haleluya. Uthi 16:25 uthi kodwa Abraham wathi Ngicela kuqala la 22 le ndoda le lephu leluphuya yafa yemukelwa tingilosi tayithatha ethi ethi tayiyisa edzilini lasezulwini lapho tefika tayibeka edvute na-Abraham nesicebi safa sangcwatshwa sesisebuhlungwini lobukhulu endzaweni yalabafile sathi sibuka etulu sabona Abraham Akhashane ana Lazaro. Sase siyamemeta sithi, Babe Abrahama, ngihawukele, ungithumelele nango Lazaro enye sihloko semuno wakhe emantini atangiphotisa lulwimi ngoba ngisebuhlungwini lobukhulu ngiyasha. Ngicela silalele 25. Kodwa Abraham wathi, Khumbula ndvodzana yami ukuthi usaphila emhlabeni wawunikwe konke lokuhle. Kepha Lazaru abenikwe lokubi kodvwa. Sewuyajatshuliswa ke lapha kanti wena sowusekuhluphekeni. Haleluya. Lokusho ukuthi kuyenteka uyikhonte nangetinyembeti but tintfo tingahambi kahle. Athi 2 Korinte 10:13 awukafikelwa kulingwa lokunganjenga kwalabanye. Haleluya. But kulokulingwa lokukufikele nalabanye bake balingwa ngako. Haleluya. But uNkulunkulu wasubapha ini indlela yekuphuma yekuphepha kuloko kulinga. Haleluya. Kwakho bambelela kuye ngoba indlela yekuphuma ekulingweni ikuye. Haleluya. Futhi naleti lingo bazalwane natifika empilweni atiketeli kutos destroy. Haleluya. Atiketeli kutokutetha. Lestorm lesi asiketeli kutokubhubhisa. Ngiko athi Jesu kubafundi bakhe kuphi kukholwa kwenu. Haleluya. Lestorm sitele kutowuraise ini kukholwa. Lokuhlupheka kwakho kutokuqinisisa usime ugcile ekukholweni. Haleluya. Akuketeli kutosihlubuka salumshiya uNkulunkulu. Nangabe kusifo ngiyathandazelwa angiphili. Kulungile Nkosi nakuyinthando yakho. Nangabe Nkosi ubekethi mina ngitawedlula ngalesifo akwenteke inthando yakho. Ungabese soyanyenya soyotingcolisa. Haleluya. Kulamalanga libandla laNkulunkulu kulesimo lesi baningi labangekho phakathi kwethu. Hayi ukuthi kumnandzi labahleti khona. Tiyabuya sikhatsi sekuthi sitha sibe sibanyomuke mbamba. Kuyingoti kusuka in the presence of God. Hallelujah. Ngulapho kufuna ubalekele khona ebukhoneni bukaNkulunkulu. Uyaweva ema-Israyeli uthi athi ngasemfuleni iBhabhiloni sahlala phansi salila sikhumbula iSiyoni. Bakhumbula the presence of God. Hallelujah. Bakhumbula kukhona kukaNkulunkulu phakathi kwabo. Bebangafani naletinye tive ngoba uNkulunkulu wabo abehlukile. Haleluya. Kepha kuphesha kwabo batikhandza sebangaphasi ngisho kwebantfu labangamati uNkulunkulu, sebahlekisa ngabo. Bathi uphi lo Nkulunkulu wenu? Haleluya. Kuyingoti kusuka in the presence of God. Kuyingoti kushiya livi likaNkulunkulu. Uthi Revelation bazalwane uthi Livi laNkulunkulu li, Psalms 119 verse 105 livi laNkulunkulu likukhanya endleleni yami lisibane etinyaweni tami lelivi lingiko lokukhanya nawulidla ulilondvolota phakathi kwakhe athi Johane chapter 15 uma emavi ami ahlala kini nami kini. Haleluya. Niyawucela noma yini nentiwe njani nikwentelwe ngoba uNkulunkulu uhlala phakathi kwethu. Amen. Uthi lamavi nakahlala kithi naye nababe batawuhlala nathi. Haleluya. Kuhle kuthi livi laNkulunkulu uligwalise ngaphakathi kwakho. Lapha siyamuva Abraham uthi bowuniketwe konke usesemhlabeni kepha yena bengakanikwa lutho asesela emhlabeni. Haleluya. Nyalo ke soyajatshuliswa. Haleluya. Lokusho ukuthi wo nangikhala nyalo akusho ukuthi vele sengithole kwami kukhala ngiluzile. Ngibekelwe injabulo yami. Haleluya. Haleluya. Uyathi ukuthini bazalwane? Labanye abantu injabulo iyabesusa uNkulunkulu. Lokwenetheteka nje lokunjinga. Nanganjinga nje ngibe netitolo ngibe nani nani udangiva eh angisakhona ngisabuka buka amabhizinisi khona uyabo sengiyahlehla lapho. Sitha sesivusa letibusiso kuthi tingente ngente njani ngikhweshe lolo sati kahle Ungati kahle kutsi lona ngakunika lo muti mhlawumbe utawukhibika lo ake sengimyekele lapha emkhukhwini. Amen. Noma ngiyekele emkhukhwini he is Lord, he is Jehovah. Hallelujah. Ngibekisa lokuthi bazalwane asikho lesimo lesingangenta bese ngiyamethuka. Uyathi uNkulunkulu akaguquki abe nguNkulunkulu noma Jesu ashaye abe nguNkulunkulu asabethelwe esiphambanweni akhala athi uNkulunkulu wami uNkulunkulu wami ungishiyeleni haleluya haleluya abetivela ngathi uNkulunkulu somshiyile haleluya abesitila uNkulunkulu asitila indvodzana kaNkulunkulu haleluya lokho ukuthi isimo lesilikhuni asimenti uNkulunkulu aguquke ebuNkulunkulwini bakhe. Lokusho ukuthi noma ngabe ke wena uvelelwa bulukhuni lobunjani, namathela kuye, fela kuye. Haleluya. Ngiyawucela sesifunde nalivesi bazalwane. Ngicela sifunde 2 Corinthians chapter 4 verse 17. Yahweh ngubani ofana nawe ufanelwe indumiso Yahweh ngubani Uyinkosi. Usilungiselela inkhatimulo lengenawulinganiswa yaphakadze. Tsine asibheki kulokubonakalako, kodvwa kulokungabonakali, ngobe loko lokubonakalako kwesikhashana nje, kepha loko lokungabonakali kwaphakadze. Amen. Haleluya. Lithi asibuki lokubonakalako, lithi lolusizi lokuhlupheka lesibhekene nako akusiko ingunaphakadze yethu. Haleluya. But haleluya, lithi ke yini nikuvile, ngoba sizi lwethu luncane lwesikhashana lusilungiselela inkhatimulo lenganawulinganiswa yaphakadze. Haleluya. Lolusizi lokuhlupheka lokusafarisha lonako akuphumelela kwenteka itinto letifisile, hayi, akusiko kokuqedza imali. Haleluya. Lithi lelinye nalikhuluma ngato letilingo, lithi ake sesifunze ngalikhulumela lapha ku First Peter, First Peter chapter 1 verse 6 and 7. Hallelujah. Uyinkosi, uyinkosi ya ungumbusi, ungumbusi wa awe emhlabeni nasemazulwini. Akekho ofana nawe. Amen. Ngaloko-ke siyajabula noma kwanyalo nisadzatshukiswa tilingo letitinhlobonhlobo. Injongo yaletilingo kutsi kukholwa kwenu kuvivinywe kuze kubonakale kungiko bako. Ngisho negolide legubhako ihlake niyawutfola kubongwa nebukhosi neludvumo ekwembulweni kwaKhristu. Haleluya. Nato ke tilingo. Uyati nangabe nje ungete walingwa, ungete wamati kahle uNkulunkulu. Haleluya. Ngoba ngeke umati ephula umuntu enkingeni. Haleluya. Futhi na ungakasweli ngeke umati uNkulunkulu nakaprovider. Haleluya. Kuyafuna singene kuletingoni. Kwethu nje Nkosi ngisite ngiqhubeke ngikwethembe. Haleluya. Noma ngisetingonini Nkosi angiqhubeke ngente njani ngikwethembe. Haleluya. Sengigcina bazalwane. Ngicela sifunde Revelation chapter 3 verse 21. Sambulo chapter 3 verse 21. Kanye nami esihlalweni sami sebukhosi, njengobe nami nganqoba ngahlala nababa esihlalweni sakhe sebukhosi. Haleluya. So uyabona ukuthi kulendlela sibukiwe bazalwane. Lithi livi laNkulunkulu kunetincwadi leti tawuvulwa. Haleluya. Titawuvulwa letincwadzi kubukwe imisebenti. Haleluya. Haleluya. Ngoba kukholwa lokude umsebenzi kunjani bazalwane? Kufile. Haleluya. So nativulwa letincwadzi kubukwa umsebenzi wakho. Uthi bowenta ngelithando na? Haleluya. Kona ikhona yini lemisebenzi? Haleluya. Ngilona loyo akabe ne challenge bazalwane yekuthi abe nemisebenzi. Kuma challenges lohlangana nawo lwela ukuthi wente njani unqobe. Ngoba lithi livi laNkulunkulu lonqobako. Uthi Jesu ngitamhlalisa nami njengoba nami nganqoba ngahlala nababa. Haleluya. Njengoba lithi livi lakhe sithi indlalifa kanye naye. Kusho ukuthi tindlalifa bantfu labantani labanqobako bazalwane. Bantfu labangahlehli nyovana. Bantfu labangaphelelwa ngemandla. Bantfu labangasiwo emagwala. Haleluya. Haleluya. Kwethu asibambelele kuye uNkulunkulu. Haleluya. Haleluya. Asibambelele noma bazalwane kunetimo letisenta ungathi ungasiyahlehla. Phikelela namathela evini. Ngoba livi lakhe lingemandla, ngilo lelekuniketa emandla. Lithi labathembela kuye bayangetelwa emandla. Haleluya. Uyambuta ngalenye ilanga ekuseni uthi uyangethemba na? Ngithi-ke yebo Nkosi ngiyakwethemba. Uthi-ke labangethembako kude lokungeke kwenteke kubo. Haleluya. Ngangishona ngithi-ke kulelo langa Nkosi ngiyakwethemba. Noma Nkosi ngibona ungathi angiboni lutho but ngenta njani ngiyakwethemba. Umethembe njenga Elisha nakathide kuNkosi Ahabu akasana hamba kuyele ekhaya ngoba kuthi umdvumo lomkhulu wemvula bekunelethemba lanalo ngalo uNkulunkulu wakhe. Haleluya. Wase uthumela inceku yakhe uthi hamba uyobuka kuthi kwentekani ngaselwandle, uyobuka kuthi khona enokubukako kwelwandle. Lithi wahamba lenceku yayowubuka yabuya yaletha iripoti yathi angiboni lutho. Haleluya. Wahamba kwaze kwathi kulokwesikhombisa nakabuya wathi ngibona kunelifu lelincane leliphuma elwandle lingangesandla semuntu. Haleluya. Wasuthi-ke hamba utshela inkosi ithi ayiphuthume ngoba ngiva umdumo lomkhulu. Haleluya. Lizwi laNkulunkulu bazalwane leliphehlako. Asathi akahamba ayowubuka abephehlile emadolweni emthandazweni akhuleka. Haleluya. Nathi bazalwane ukuze siphumelele asifunde kulidla lifu kaNkulunkulu. Asifunde kuphehle emadolweni. Haleluya. Uma thina siyaphasi yena uyaphakama. Haleluya. Asifundeni kunamathela kuye. Haleluya. Shumayelo yami bazalwane igcina lapho namhla. Uthi asimethembe yena. Simthembe noma ungathi awusaboni lutho. Njengalawa bafana bemaHebheru. Lithi iBhayibheli wawuhuma lo mlilo usabeka. Lokho ukuthi kwakude lokunye bese bakubona bakuva bebeva umlilo babona umlilo. But kukholwa kwabo kwanamathela kuNkulunkulu. Kwase kubenta bakhona kufeyisana nekuba kwemlilo. Nathi kukholwa kwethu asimbheke uNkulunkulu. Kutawusenta sikhole bazalwane kunalivele limnyama. Haleluya. Lithi iBhayibheli bathi nabafakwa babonakala sebahamba bangilabakhululekile. Simo lesithi siyakuqeda batakubona nje umdumisa usho uthi umdumise njalo nasenhluphekweni bathi hawu usahlabela eh leni kunalokhu umqinisako ngiyacela sisukume bazalwane.